Saib zoo na, tus lais no yog phooj ywg Ntaj Yaj tus, tus txho dub dab no phooj ywg Yus Xyooj tus. Hnub no ob tug phooj ywg kuj muab ob tug nyuj coj los nrau rau peb sawv daws tau saib. Nrau kiag ib kub yawg plaws na. Tub me los thiab. Saib zoo seb nrau li cas na. Txhib rau seb. Kawg kiag li, tig mus tig los. Ua, ntshaw thiab ntag. Sib xyaum na, nyuj kwv tij phooj ywg xwb, nrau los sib xyaum thiab sib qhia thiab. Sib xyaum thiab nyuj phooj ywg ib yam nkaus xwb. Saib seb ua cas ntag, txawb kub ib yam tsawv ntag. Nyuj los nyuj kwv tij phooj ywg xwb ces muab coj los nrau tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau saib. Hnub no cov kwv cov tij cov niam cov txiv nyob lub zos Pham Liab no lawv kuj yog siv zog kawg kiag yawg plaws xwb thiab ntag. Rov looj tod tuaj, lawv kuj yog ua tau ib lub vaj loog nyuj sib nraus zoo kawg nkaus li qhov peb pom no. Lawv thiaj nrau qhib tshav rau peb sawv daws, coj cov nyuj tuaj nrau rau peb sawv daws tau saib no yog li. Saib seb yog nrau li cas. Nyiam nrau kawg nkaus na, nyuj kwv tij phooj ywg lawm mas yeej yog nrau tsim nyog npaum li qhov peb pom no ntag. Sib phim tiag tiag li ntag. Phooj ywg Ntaj tus no los yeej tuaj deb kawg kiag tuaj thiab. Tuaj sab Phu Nub Mwas tod tuaj. Phooj ywg yus koj nti zog. Sib phim tas zog li na, sib ua kub ib yam nkaus kuj tsis tau muaj qhov raug tseem ceeb tiam sis mas nyuj mos ces tseem xyaum nrau xwb thiab cov no. Tus liab txaij no tuaj thawj kiag tus txho no chaw los yog tuaj nrau ntawm tus txho no lub zos thiab. Saib seb ho yog nrau li cas rau peb saib. No cov nyuj phooj ywg nyiam nyiam nrau ib yam nkaus xwb thiaj tau muab xob los yog muab sib kawm txuj ci lawm yav tom ntej yom. Cov neeg los los coob kawg nkaus, neeg los coob kawg nkaus hauv no thiab lawv yeej muaj ntsis yws yws peb kawg thiab tiam sis tsis ua li cas. Yog tsis thaij li no los ntshe cov phooj ywg sawv daws nej kuj ho tsis pom thiab los yog cov tswv nyuj yeej tsis pom thiab na. Ib kub yawg plaws, ib kub yawg plaws xwb thiab na. Pauv tsis yeej sab, pauv tsis yeej sab na, sib txhom me ntsis me ntsis los li ntawd xwb. Thov txim ntau ntau thaij tau cov peb sawv daws saib li ntawd na cov phooj cov ywg cov niam cov txiv na. Ais noov, sib phim kawg kiag nkaus li ntag na. Nyiam nrau tshaj plaws li thiab ntag ob tug no. Ua, daig kev kub thiab ntag. Chob kev kub qaum pob ntseg tus txho me me lawm. Thov txim ntau na. Phooj ywg yus tus no los txawj kawg kiag thiab. Phooj ywg Ntaj tus no los txawj kawg kiag, chob kiag ib kub rau tus txho me me lawm. Puag ta kuv nyob sab tod na, tiam sis tam sim no kuv laib pauv los nyob sab tom no lawm rau qhov tias nyuj muab peb caum los mus. Heev tag zog li no cov phooj ywg. Neeg coob zog lawm ces peb hla hla thiab ces thaij tau li cas los peb sawv daws saib ntawd na. Sib phim kawg kiag na ob tug no. Nyuj phooj ywg sib qhia no mas rau tsim nyog tshaj plaws li ntag. Saib saib yuav ua cas txuas ntxiv ntag, sib phim kawg kiag nkaus li ntag na cov phooj ywg. Txawj kub ib yam nkaus li ntag. Tus txho nrau lwg kub ze, tus liab txaij tod nrau tua kub deb na. Ua cas cia tig tsis haum wb thiab. kawg nkaus lawm, neeg coob kawg kiag nkaus li. Yog luag ti tsag pem no thiab, yog luag ti laj kab pem no thiab. Lwg kub zoo kawg kiag tus txho no. Txho no nrau tom ntej no tej zaum kuj yuav paub kub thiab. Sib phim tiag tiag. Ib leeg txawj ib lub muaj na. Tus txaij no tua lub deb, tus txho no lwg lub ze. Sib phim tiag tiag, nyuj kwv tij phooj ywg xwb. Nyuj phooj ywg xwb maj mam nrauj sib qhia. Peb nyob ze kawg nkaus na, peb ces tshuav 2 mev ces txog ntua ob tug nyuj ntag. Tsis mus los kwv tij phooj ywg sawv daws coob leej thiab ces nti nti thiab. Heev tag zog na, nyuj loj nrau tau xya yim rau xya nas this no ces yeej nrau ntev kawg kiag nkaus li thiab ntag. Lawv nti zog lawm thov zam txim ntau. Phooj ywg Ntxeev Xob na, koj tus ua siab ntev na yog yuav muab phooj ywg lam tab kub no nrau dhau plaws, phooj ywg Yum Xyooj na, koj tus cab kiag tus loj mus kaw ces cab kiag tus me tuaj yog yuav coj tuaj nrau nrog phooj ywg. Yog tus phooj ywg Xob tus tsis coj thiab no ces npaj siab ib kub ntxiv thiab na. Phooj ywg, phooj ywg Yum tus no lwg ze kawg kiag li ntag. Dhau plaws kub no ces cab kiag phooj ywg Xiab Thoj nyob zos Xeem Khee Kus los nrau nrog phooj ywg Nyiaj Vam Yaj nyob lub zos Pham Luab tus na. Tus daj txaij no mas nws kub yag zog ces nws yuav tau nrau nrug zog me ntsis, ces tsam no tsis nrug ces nws txhob laib ua zog xwb. Txaij nyuaj hnyav zog. Thov txim ntau, tus nyuj nres ntev thiab kuv yuav los thaij phaj ob peb saib soj cov yawg ntev no tsam loo tsis tau rau nej saib thiab. Yuav hloov no ho ua heev tuaj thiab.